भाई tonga hambai jitano tabok jiti brogani live de join khai pai no. To ang tabok she mama bayang cholai berat amawati phai ơi first time iboshoni jiwati phai mani awati phai ơi chini joloi berat tos na sai phai ja nama to tini chini joloi berat salam moto tabok live phai sang de okay aku salam to joloi berat bai mama bayang tini salam ka to aro salane buru kaini tongo bobo salam ero phai ka to jongbo joba ka to kam khai tu tabok sonda ongka to hambai chichi buruk tabok ero live join khai pai no to mama bayang tabok si chitu kogo ik kacang ka tato kai ni asa korom dayo tabok lai kasang masih kalai tani hinba wati kalai tomni bagai to pakaka kisah live phai kana hina mai bo ki dong kam khai mani mama bayang tini je kam khai mani kam khai te ise sonda ongka tabok si te hor kuka to ni sister mai mai songjang no to tamai mai songjang naye janole so kaisa chui bhayo hello hi to tanda satai chini iro na kam khainani bagai tabok isu borok manya mama ba background da yor kakok to agio jerokom khai borok available mantoi tabok chini iro borok manya je borok agio kam khai ja koso khai ja tabok omti borok komse ma omni bagai borok kam khainai rok omti koso khai mania to chung borok nalai nasing tongmia taina to chung niji kam no niji khai ma tongnai aro chini nongolai মানে omde kosol kai je মানে chalarong basa tongo kam khai mane jate tik tongo মানে papale krai nogosia papale thei thaja to dada tong papo belai bini chakri khayo bini kambai busy tongo norok phai kaibo bo মানে bini kambai hoibo khai ma tongo bisni kambai aro dada isa honestly kamrok pharkia kam khaimia মানে girani থেকে মানে tanda satai ma nonglabo jero girani থেকে nong aki khairo ji angoi মানে rangse mama bai chungse chalaro basani kosolai kanye no mungsa jang jolai bera pia khai dua phang pia khai bera gawa tamai khagoi buna bai khagoi rego amni bagai mama bayang ang especially mama bayang se bisi khayo tani sister bobo kisa bini health ni kisa problem to khaimia to ang khai khai mana to mama no boli je jaka mama ang khaimia kar balti ti sai ra mana pan to se karan papa strength to pani birat strength ya strength om si tongo to tani mini to omni bagai tini berat kam khai atol le kham tabong mai gane se chachia to mai chachia ko wi like kisa phainu so khaple no ro mai kisa kok chani mo so khaple say hi Lilima de Burma hello say hi Chungkheng wan hello hi to hambai chitolaba tang lai sak lai rok phai chia ka ban de ka and video rok wai is khai chia agini kosol hai honestly agini kosol rok khai asuk maintain khai ang video khai tung jaya because ani no ro basic busy khai tung to omni bagai mane ani live i jang ta focus basic khai to omni bagai asuk live rok khai tung jaya patang try khai na yes Karen patang ka What are you doing? 아니 거품 카나디 아니 제하란 농야 바빠 가렌 타임니까 오케이 또 가렌 탕파노 감tung di jutu bo hambai jutu no
Tata bye bye, see you all.